Chop mi a bam mi, mi bam mi. Beg, beg, beg. Mek mi reach mi whole family. Beg, beg, beg. Just a moment. Oh, kind and loving Father Jehovah God who is up in the heaven, please, I'm asking you for health, strength and protection. Not just for me, but for everyone in the entire world. Amen. Big up Dream Team. Dream Team. Stop see my face. Can't get me out of the race. Even though I am a disgrace. Mi nuh owe mi obligation. Nah, well, I happy, man. Big up yourself every time. More than love, you know. Yeah. Everything nice and joyful. Everything sweet. Love it. Yes, sir. I'm so cool and pretty, you know, like a foreign mi deh. Find mi 'cause dem never gone weh. Other one deh go again. Any man never try fi grind mi, mi seh prison a find mi 'cause dem never gone weh. This is what the ghetto life is like. See it there? Pound and half a fish and mi seh pound and half a rice. Pound a sugar with a piece of ice. Then mi drop the place next door, boy go kick a couple knife. Fool, yo, 'cause mi have mi belly full of food, I hungry like a mongoose. So water we see, there must be about five color water. Yeah, different color water. Different color water. Look. You have a green, blue, and you have Cousin T, one Dream Team inna the place, Cousin T. One Dream Team, one Dream Team inna the place. Yes. Cousin T send down money come fix up the place. One Dream Team inna the place. Must be no water, yes, no pretty. No, no, no water, no pretty. No, it's supposed to be pretty water. All kind of color. Bang, bang, bang. And I say you can't jerk me. Bang, bang, bang. Make sure say you kill me. Bang, bang, bang. Never bill mi. Bang, bang, bang. Run out of breath. Run out of breath, I go. Bang, bang, bang. So I take it. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day. Natural as it is. A donation yuh put down from dem times deh. Yeah. Which is right, man. This person wanna known as Among Us. Yeah. Yeah, the team, they get 3,000 each. Yeah. The other day. Yeah. When the person name Among Us to give everyone 3,000 each, you know, the day here. So this is your 3,000 that Yeah, man. From. Well appreciated. What else? Pull it up now. No, what is? Yeah. Yeah, that is from Among Us, the person name. Yeah, man. Greetings from Among Us. Appreciated, well appreciated. Oh, yeah. Not about the money, you know? No. About the dream team. Yeah. And it's about the art, you know? Yeah, man. The love weh yuh show natural, it's all natural, you know, and the time weh yuh give, it's nothing but natural love weh yuh show back. Yeah, man. Because yuh never have to do what yuh gonna do. Yeah, that's true. You know, and the strength weh yuh put in, yuh never have to. And we really have to appreciate that, you know. Because remember, you yourself, you're a builder. And the time weh yuh give sometimes it's precious because we cannot pay you. It's true. You know, so your time is very precious. So whenever the time is available, you just put in the time. We grab it, you know? Yeah, yeah. Because we not gonna always have it. Yeah. And we have some of the members dem gone on the road. Yeah. We still there here, see me, I go on bob and weave. Yeah, man, just put in. See me with the handful. Have to finish, you know, some way or the other. Exactly. And once it starts, after that, after that, complete. Complete. It's all natural. Mission. This is what they call it, natural. Yeah. It's all natural. The mission have to continue. It have to. It have to complete. Have to. Yeah. There's no end to it. My team member and my dream team. Yeah, dream team. But the whole dream team combined. Jeez. Yeah, it's precious. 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 Give thanks, man. Yeah, give thanks, man. All natural. Run out. Run out, celebrate. Run out, celebrate. Hey, him start sing and him nuh start rap yet. Yeah. Run out, dream team, one team, yuh know. Yeah, man. Gear, run out. Just a rise up, so yuh face look away, yuh know. Just awake. Yeah. Jeez, man, wake up buzzing. Yeah. Nah run out a breath this morning as I wake up. Even donation fi yuh, nuh run out a breath. Yeah. Yeah, that's what I'm call yuh. Aye. And have one fi KK as well, too. Yeah. Yuh know mi a tell yuh, man. Let mi know seh, go out deh, 'cause this time yuh not run out a no breath. Yeah. All breath a save. Aye. No oxygen, nah lock off. Right, Gary? Alright. Go on, run deh, so come on, tek yuh out a di noise. Yes, yes, I know. Right here, Gary. Yeah. Yuh have a donation, 'cause this time not run out a no breath. Yeah. We have $3,000 here for yuh. From Cousin T. Alright. The one known as Cousin T. From Cousin T. Yeah. I really appreciate this a lot. I'm gonna make sure I put it to good use. Yes, sir. God bless yuh, Cousin T. Yeah. And all of the donors, big up. Every Cousin time. T, God bless yuh. I wish yuh full basket will always keep filling up and tumble over. Yeah. Alright, till dem knock it over, bounce it over. Alright. Run out a breath. So him give a nice speech and him never run out a no breath yet. Yuh know, so we give thanks. Do yuh thing, man, Gary, Alright, AKA thank yuh. Run Out a Breath. Thank yuh. Blessings, man. Alright. Who dat, Rasta Jackson? Who dat, Riz Road? Yeah, family. Ah, Rasta Jackson go out a piece a thing down pon di Riz Road deh. Thing nice, family. Yeah. Hear things, waistline dash weh. Yeah. Pool. Time. Swimming. Yeah. Eating, everything nice. Everything nice. Yeah. Only thing dem put dem, di lion tell dem seh, "No, listen, lion nuh go inna sea." Yeah. Yuh know, and dem still force di lion out deh pon di boat. And di wrong thing dat, dat a di only thing, yuh know. But di lion get sick, but di lion find back him face when dem reach at di next hotel. We should go two hotel, yuh know. We should go two, yuh know, but we can't pay di Rasta Jack. Tell dem much I go. Two. Oh, yeah. Not once. Two, twice. Perfect. A two di man go. Twice. Not once. Yes, but twice. Twice. Next one twice. Worship and talk about, oh, guess what? We got two hotel over there, but Rasta Jackson can say the same. Okay, yeah, man. Two. Twice. Twice. Yes, man. Well, nice. Live your life. Nice. Rasta Jackson, yes. Wow. Him enjoy himself, mi nah lie. Prefect. Yes. Eh? Come in. Yes, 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 yuh know. Yes, yes, Time coming. When the right time come, di Joe enjoy himself, man. Yeah. Full joy. Full joy. And di pool deh did nice, yuh know. Yuh know, like, and one baby dem go sleep. And Smiley a cuss seh, yo, yuh know seh mi can't believe mek dem draw mi out and mi go sleep too. Mi just a tell Khadija seh, anytime yuh go down wid Bibi, she always waan sleep. Don't par wid Bibi. And so she do wid Angela when we go pon di first trip. Oh, she waan sleep. And we go in after 12, she deh pon phone. A laugh off a we. Yeah. We up late a whole own of. Yeah. Yeah. We just happy fi everybody, man. Prefect, whoa. Yeah. Di scuba diving, whoa. That have to swim, man. Yo, yuh waan swim inna di ocean? If Rasta Jackson. Yo, no, man, man, mi think di Rasta a come in and Rasta seh, yo, no, man, lion a di sea, man. That have to swim. That have to swim, man. Yeah, man. Yo, we nah lie. That was an experience. We feel like we deh a space, brother. Yeah, space out there. Space out there, yo, it's different, man. The feeling is different on that water. It's like out there, so you know, so nothing in front, it's pure water, you stay so. Look out for sharks. Man. What? Abaja himself, enjoy himself, man, to the fullest. It was a good look. But as we say, that a fi di swimmer dem. Yeah. Yes, man. So like how now run, man, we go stay up on land, 'cause a runner. Yeah, we nuh swimmer. No, exactly. Next time yuh come out di water, yuh know, yeah. Scuba dive, yuh know, that nice. Listen, man, hey, three, which kind of water we see out there? Must be about five kind of water. Yeah, different color water. Different kind of water. Look at the bottom. Green, blue. Yeah, green, blue water, yeah, man, pretty. No, we see pretty water. All kind of color. You look at, you can, a glass boat, you know. You look at it, you can see man dem walk and go and keen and walk. So, yeah. Water a touch a fish, fish a, yeah, the water, the water, the pretty. The water. Water. Right over, right over there, water. Yeah, mi nuh waan travel over your head, man. Bro, we deh way down, man. Yeah. When time nuh pass, we deh way down. Just be a black, be a black, be a soul when dem down there. Yeah. Yo, down there pretty, man. I mean, down there come like a daylight. Yeah. Daylight. Yeah, man, under there. Eh? Yeah, man. Scuba diving. Yeah, but the thing, man, yeah, the gas, man. Yeah, oxygen in your mouth. Okay. Yuh feel my oxygen, man. Okay, okay. Yuh haffi have dat, brother. No near. But as we seh, dat a fi di man weh can swim. So don't be like seh. Yo, the whole thing about it, yeah, is the breathing. Okay. Once yuh get the breathing right, 'cause remember, yuh nuh breathe through yuh nose, that's your mouth alone. Yuh know, so yuh haffi, if yuh nuh used to dat, yuh haffi get used to it quick. 'Cause dem train we still, yuh know, so. Okay, and swim again. Yeah, man, so we get training pon dat. One time, Baja look like him waan give up. Okay. Baja seh, "Jah know, star. Yes, sir. Nah get yuh breathing." Yeah. Till one another trainer come, one lady now, yuh know, and she kinda show him the ropes, and Baja get it. Yeah. When I seh Baja inna the pool stay, so. I tell him about it, I seh, no, at first, never. Get it. And after when it come like a him now, Oh, see the man a it. Cool, man. Yes, man. Come on, eat there, yuh know. Yuh have to, man. The experience, they come like a moon. True, man, no? Yeah, yuh see mi? It just feel different. Yeah, yeah. Weird, man. It feel weird and nice down there. It's a good experience. It's a good experience. But who can swim? Yeah. And if yuh nuh have fear, yuh cannot go. Right. Because the least yuh go fear, go jump in here, yuh go take in some water. Problem, none a dat, yuh know. Come back again. Oh, I see. Who can swim? Yuh float up the bare water in here. It's a nice experience. It's very nice. Who can swim? Yes. We, mi uncle can watch it and movie. Yeah. And my telly. Yeah. Yes. But I nuh fear down there, sir. Right, mi nah go. I nuh fear down there, sir. Come ask the lady, seh, "Why yuh run inna shark?" Mi a run. She seh, "Don't run. Shark nah bite yuh." And I was shark up. I'm clear with you. I'm clear with you. All right. That's clear. I seh, "Yo, a dream team deh here." Dem seh it's dream team deh here, yuh know, everything alright. Why? Oh, when dem see yuh, dem start dream. Yeah, yuh know, seh, "Yo, dream team, dem good, man." Every time mi come and fall and mi jump off a the rock, mi a catch. Mi can't swim. Yeah. Walk pon the block dem. But a river fall. River fall. Down river fall. Slide down. Come, and mi alone a drop. Mi alone a drop. When I time I drop, I come like a Jonah Oliver fi come hold mi. Yeah, she a drown a shallow. She a shallow and a drown. And hero she want show. Yeah. Where your second KK? Go find him. Go find him. Tell him seh Keen have a donation fi him. Find him. Yuh know, KK, I forget. Couple more member. Big up yuhself. Nuh forget yuh. Remember everything what yuh done for us and done for other people. Just big up yuhself. Stay so till we see yuh again. Yeah. All of mi doing. Nah, man, active. Nah, man, active, man. Big up yuhself every time. More than love, yuh know. Yeah. Everything nice and joyful. Everything sweet. Love it. Yes, sir. Only so cool and pretty, yuh know, look like a foreign mi deh. Yuh waan go back again? Foreign. Yuh waan go back again? It's like a foreign. Okay, a foreign him deh, man. Foreign mi deh, man. Yuh so cool and pretty. Jackson, a foreign man. So nah, man, a active, more than love, yuh know. All I do, I big up yuhself every minute, every time, every hour, more than love, yuh know. Straight. Yes, big up yuhself, Pablo, every time. Respect yuh every time. Huh? More than love, yuh know. Keen, yuh a di dad, no, Keen, no. No, dad, we are family. Oneness. Oneness. Yeah, no? Oneness. My strong man, you know? Oh, yeah, yuh not trying to say, yuh not trying to say. Yeah, strong man. Oh, yuh not trying to say. All right. I'm not push the weight, you know? All right. Yeah. You see, love you every time. Nothing in a gym, you know? Strong back, you see? Yeah, yes, man. So, you know, so naturally can scuba dive? Yeah. A ocean, mi, dem seh a ocean right now. All right. Oh, yeah, because I'm not sure. Oh, that's a Jackson. This time out the water, you come this time, you know. Out the water, 'cause everything nice. Everything nice, man. Everything nice. All the pool, mi nuh waan come out of the pool. What? It's so long we inna the pool. Yeah, how long we inna the pool, all the so. Nice, man. Yeah, man, we give thanks, man. And to continue the good work, I hate that. Yeah. Dream team. One team. Only real team. Yeah. Natural. Find mi 'cause dem never gone weh. Oh, that one deh go again. Any man never try fi grind mi, mi seh prison a find mi 'cause dem never gone weh. Can't win. Cannot win. Jesus! Time come. That's a life is life, you know. Go through liquor. Come on, go charge you want. Oh, original stew place in Trench Town. Years mi a eat dem stew, yuh know, Cutty. And when mi go away fi so long and come back, mi still a eat same way, Cutty. Weh we talk bout? Di world talk bout Cutty stew and sprat. I eat dat. Mi come Jamaica and come Trench Town, mi haffi come on First Street, Bob Marley Street, right next to di Culture Yard in deh. Cyaan miss di Cutty stew. Yuh miss yuh diss di stew. I nuh waan miss di healthy stew. Stew, yeah. Over blazing fire. When the right time come. Yuh know what? Di coconut shell nuh fire di argument. So mi seh, this is what di ghetto life is like. Yeah, sorry. Just put the one up on the meat. Put the one up on the meat. This is what the ghetto life is like. Oh. Pound and half a fish, and mi seh pound and half a rice. Pound a sugar with a piece a ice. Then mi go next door, bwoy, go pick a couple lime. Fool, yuh a come here, mi belly full a food, and yuh hungry like a mango. Mi tell yuh, fool. Jeez. They seh dat new, Blicker. Brand new. Brand new. They seh brand new, dat one deh soon touch down. Give dem it again. This is what the ghetto life is like. See it deh? Pound and half a fish, and mi seh pound and half a rice. Pound a sugar with a piece a ice. Then mi drop di place next door, bwoy, go kick a couple lime. Fool, yuh a cuss mi and mi belly full a food, and yuh hungry like a mongoose. Mi tell yuh, fool. Food. Yuh done know, yo. Sprat and a pound and half a rice. Yeah, dat tune deh so nice now. Put in di man dem fish. That's all. See, But him a go a prison, yuh know. Somebody a pervert, yuh know. Well, lick mi yuh neck, yuh know. But yuh see this time, man, weh him a do? Eh? Sprat more, man. Sprat mek we eat, yuh know. Tell yuh fool. Yuh cuss mi and mi belly full a food. Eh? How dat? You need that? No, man, not me. Yeah. Come again. This is what the ghetto life is like. Pound and half a fish, and mi seh pound and half a rice. Pound a sugar with a piece a ice. Ice. Then mi go next door, bwoy, go pick a couple lime, fool. Mi belly full a food and mi hungry like a mongoose. I kill yuh food. It full a cutty and stuff. Oh, wait. Full a cutty and stuff. This is what cutty food is like. This is what the cutty can is like. Pound and half a fish and mi seh pound and half a rice. Pound a sugar with a piece a ice. Go next door boy go pick a couple lime. Fool, yuh come in and mi belly full a food. And yuh hungry like a mongoose. But it's true. Tell dem again, I know that one deh suit up a road cutty. There, dem there. Yeah, we get dem one. Park dem around deh so. Ah, yeah, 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 bad man, park. Dem deh round deh so. Park. One drop. Yeah. Everything is smiley. Come on. Cutty, cutty. Yeah. What yuh want? Fish and a fish today. If yuh want PS2, yuh can get it. This is how we do it, 'cause the whole chef leave it today now and wormy, so they have to support cutty today. Yeah, man. No, no, PS2 cutty. It have to work. Cutty, see it? It work. It work, huh? But dem gone pon the road, gone work. Yeah. One a dem things. Yeah. Yeah, yeah, one, yeah. Dream team, yeah. They say one dream team inna the place. One dream team inna the place, big up the place, yeah. Set up the society, build the society, turn the place inna big society. One dream team, yuh know. How the song go again? One dream team inna the place. Hey. One dream team inna the place. Yeah. Till dem seh Kino a build up the place. One dream team inna the place. Yeah. One dream team inna the place. One dream team inna the place. Yeah. Till dem seh Kino a fix up the place. Him fix up First Street, him fix up Second Street, him fix up Third Street. One dream team inna the place. One dream team inna the place. Eh, Gary, him nuh run out a no breath. Gary, the man nuh run out a no breath. Weh yuh seh? Run out a breath. Run out a breath. Hey. Artist yah run out a breath, run out a breath, run out a breath, yo. Run out a breath and mi nuh start sing yet. KK, him better start fret. Yeah. 'Cause mi and mi dear can't run out a breath, run out a breath, run out a breath, yo. A artist yah run out a breath. Seh, one dream team inna the place. Yeah. Tell dem seh Kino come down pon fine, a build up the place. One dream team inna the place. Him build up First Street, him build up Federal, him build up Second Street, him build up Rema. One dream team inna the place. Yeah, one dream team inna the place. Yes, one dream team inna the place. Yeah, yeah, the man have the slang natural. Yeah, one. Come here, KK. A tune deh gone. Yeah, one dream team, one dream team. Mi have a donation fi yuh. Yeah, good, yeah. Mi have $3,000 fi yuh. Yeah. From Cousin T. From Cousin T. Big up Cousin T all the while. One dream team. Cousin T, one dream team inna the place, Cousin T. One dream team. One dream team inna the place. Yes. Cousin T send down money come fix up the place. One dream team inna the place. Okay, okay. Hey, run out a breath, run out a breath. Hey, KK sting and him nuh sting yet. Hey, run out a breath, run out a breath. KK, weh yuh gone? Run out a breath, and mi nuh start sing yet. Hey. Run out a breath, run out a breath. Hey, KK seh yuh better start fret. One dream team inna the place. Yeah, Kino a build up the place. Yeah. Him build up First Street and him build up Second Street and him build up Third Street and him build up the whole place. One dream team inna the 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 place. Yeah. Run out a breath. Run out a breath. Run out a breath. Yeah. Run out a breath. Yuh have to start fretting now. Yeah. It's a competition between you and Yes, right now. Man, beer, you know. Yeah. KK and Gary. AK-47. Yeah. One have run out of breath. Yeah, one have run out of breath. And dem, no, no, and dem can't stop see yuh face, right? I seh it dem. Yeah. Dem just can't stop see mi face. Can't get me out of the race. Even though I am a disgrace, mi owe mi obligation inna dem place. Hey. And I seh yuh can't hurt me. Bang, bang, bang. And I seh yuh can't jerk me. Bang, bang, bang. Make sure seh yuh kill me. Bang, bang, bang. Never bill mi. Bang, bang, bang. Run out of breath. Run out of breath, all I go. Bang, bang, bang. So I take it from the top. Dem just can't stop see mi face. Can't get me out of the race. Even though I am a disgrace, mi owe mi obligation inna dem place. Hey. And I seh yuh can't hurt me. Bang, bang, bang. And I seh yuh can't jerk me. Bang, bang, bang. Make sure seh yuh kill me. Bang, bang, bang. 'Cause none a yuh never bill me. Bang, bang, bang. Father God done give mi. Bang, bang, bang. Fi mi life, so mi live it. Bang, bang, bang. To the best of mi ability. Bang, bang, bang. Respect everyone in the community. Bang, bang, bang. Nuh talk bout mi a thief Aki. Bang, bang, bang. Then yuh run come chop it. Bang, bang, bang. Yuh know mi a mad smaddy. Bang, bang, bang. Mi will murder anybody. Bang, bang, bang. Shot mi a bomb, mek mi bomb it. Bang, bang, bang. Mek mi reach mi whole family. Bang, bang, bang. Just a moment. Oh, kind and loving Father Jehovah God who is up in the heaven, please, I'm asking you for health, strength and protection. Not just for me, but for everyone in the entire world. Amen. Big up Dream Team. Dream Team. Can't stop see mi face. Can't get me out of the race. Even though I am a disgrace, mi owe mi obligation inna dem place. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.